โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต awˬ hk'aw lo hpu teˇ meunˍ baꞈ piˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ k'awꞈ tzuhˆ ve teˇ mehˍ peuˬ leh aˉ htaˇ, 22 k'awˇ ha pa htaˇ taˍ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh, 25 nyi 9 ha pa hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh taˍ piˇ laˇ g'a k'ai tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn teˇ hpfuhˇ โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต awˬ hk'aw lo hpu teˇ meunˍ baꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpfuhˇ awˬ moˍ lehˬ, กลุ่มเปราะบาง awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve บัตรคนจน maˇ heˆ kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ leh บัตรคนพิการ cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baꞈ teˇ pawˆ tiˉ ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ ve บัตรประชาชน ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo พร้อมเพย์ caˉ maˇ caˉ ve haˆ chehˇ nyi leh gu heh leh law taˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ ha pa maˇ peuˬ sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ, hpu teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baꞈ teˇ pawˆ tiˉ บัตรประชาชน ธนาคารพร้อมเพย์ awˬ hk'aw lo caˉ ve aꞈ, ธนาคาร awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ hpu teˇ meunˍ baꞈ oˇ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Aˉ nyi htaˇ, 12 nyi 9 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo นายพิชัย ชุณหวชิร รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง yawˇ k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ, yawˇ caˇ laˇ teˇ hpaˍ กลุ่มเปราะบาง ve htaꞈ caˇ laˇ nyi nyi ve awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˉ lawˉ teˇ pfuhˇ กลุ่มเปราะบาง awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ 142000 g'aˇ hk'e cawˬ ve lawˬ ceˇ mehˍ. Chi teˇ pfuhˇ htaꞈ awˉ lawˉ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui k'awꞈ g'aꞈ chehˇ a nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ บัตรประชาชน ธนาคารบัญชี พร้อมเพย์ htaꞈ maˇ caˇ heꞈ ve teˇ laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ ve law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ ve บัตรประชาชน naˍ baꞈ mehˆ ธนาคารพร้อมเพย์ awˬ hk'aw lo caˉ maˇ caˇ heꞈ ve teˇ hpaˍ haˆ chehˇ nyi leh gu heh leh law taˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ ha pa 25 nyi 9 ha pa htaˇ, ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ leh บัตรคนพิการ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ 1420,000 g'aˇ htaꞈ awˉ lawˉ teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baꞈ teˇ pawˆ tiˉ บัตรประชาชน ธนาคารพร้อมเพย์ caˇ ve awˬ hk'aw lo hpu teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baꞈ oˇ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ ca chehˇ nyi mehˍ. Hk'e te leh, บัตรคนจน maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ moˍ law k'o, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve law k'o, g'a law a heꞈ ve ceˇ. Maˇ heˆ leh kaꞈ ธนาคาร awˬ hk'aw lo บัตรประชาชน cawˬ leh le ca ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a law a heꞈ ve ceˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ te leh piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ บัตรคนจน maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, chi teˇ ha pa 15 nyi 9 ha pa g'uˇ suhˍ haˆ ลงทะเบียน ceˇ. Maˇ heˆ leh kaꞈ ลงทะเบียน leh ข้อมูล teˇ hpaˍ maˇ cawˇ ve law k'o kaꞈ, haˆ gu ceˇ mehˍ. 15 nyi g'uˇ suhˍ haˆ g'a gu peuˬ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, 15 nyi 9 ha pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve teˇ hpaˍ hoˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh 16 nyi taˍ leh, le 15 nyi 10 ha pa hk'a gaˬ law k'o kaꞈ, teˇ pawˆ ngaˬ hui บัตรคนจน maˇ cawˬ ve teˇ moˍ leh โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน maˇ puiˉ ve teˇ hpaˍ ธนาคาร awˬ hk'aw lo nawˬ hui บัตรประชาชน ka veu leh ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. 16 nyi 9 ha pa htaˇ taˍ hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Te leh 15 nyi 10 ha pa hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o, awˉ lawˉ teˇ pfuhˇ chi teˇ hkui gu heh taˍ cawˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ ve บัตรประชาชน ธนาคาร บัญชี htaꞈ พร้อมเพย์ caˉ maˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ chehˇ nyi mehˍ. Chi kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่ง chi ve kaꞈ le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo กลุ่มเปราะบาง teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ teˇ pfuhˇ teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.